Sopite ho, nabon uvin jingkah pha. Hitabang phat pha eipeuva, jan imut nauva kona, athi banga icholdo nauva kona eikaithou uva, tibah ho damsel a, damna eipe thei kit u, ipa Pathen chu thangvah in um hen lang. Tu jingkah jong Bible chang khat chang ni ana kihoulim kit u hitin, hiche chu Psalm number 37, chang 5 le chang 6 na hin akihou u hite. Hiti hin asei in Bible in, nalampi Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingai in, aman nabolpeh nante. Pakai in nadihna chu khovah banga aphondoh a, nathemna jong sunlai nisa abahsah ding ahi, ati. Athu isimdoh nau Pathen in iboncha diuvin mal eisompi tauhen lang. Nalampi Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingai in, aman nabolpeh nante, ati. Ilampiu hi ipi ti Pakai jenga ilhunlut diu ham, chule ama jenga ipi ti kingai thei diu ham ti hi chomcha khat ina sei diu ahin, hiti hin sei leu hen. Nalampi Pakai jenga lhunglut in ati hin. Tuni nikho a ibol u, itoh itham, neh le chah holnau, isum le pai holnau, i business bolnau, ahiloule nitina ibol jing u, houin sunga, houin polama, insunga, ahiloule kholhanga ibol jiu, mi mu a, mi mu lou a ibol jiu, hiti ho jouse, ilampiu ichenau, nitina ijot jing u, ilampi ithilbol ho hi Pakai hengjotna ngeng hisah ngai hina. Pathen thu toh kitoh jing ahi a. Pathen thun kitoh hinam, Pathen thun ipi asei ham, ken hiche kabol hi, hilai a kaum hi, hiche katoh hi, Pathen thu toh kitoh hinam. Kasum le pai holna, kaneh le chah holna, kathilbol, mi mu a kabol, mi mu lou a kabol ho hi, Pathen thu toh kitoh hinam, ti pa hi ngai ahin. Hiti chu Pathen hengjotna, Pathen toh ikiguijop nau asuhhatna, Pathen lampi ajot hinam, Pathen toh kakinai cheh cheh hinam, hiche kathilbol hin Pathen toh eikigamlhatsah ham, ahiloule Pathen toh eikinai besah ham ti pa hi igel diu ngai. Pathen hengjotna jeng ahi a, Pathen thu toh kitoh jing jeng ahi tengle, Pathen koma ikingai thei diu bem hina. Pathen chu ihetchen uva, inai uva, ibel tengleu, ihetchen cheh cheh diu hin. Hiche ihetchen tengleu, itahsan uva, aphatna ho, ami ngailutna ho, aloupina ho, akitahna ho, ami lungset themna ho, ihet tengleu, ama chu ikingai thei diu hin. Mi khat itahsan lou, ihetchen lou khat a kingai thei lou hina. Hitabang banga chu ama heng ijot uva, ithilbol u lampi jeng ama ilhunlut, ama ilhunlut tengleu, ama jotna jeng lampi hi, ithilbol ho ama jotna jeng hi tengleu, ama ikingai thei diu hi. Ikingai tengleu, aman ijakai abol, eibolpeh diu hin. Leng David hin ahetchen mama jeng in ahin. Ama hin Pathen a kingai a, Pathen thupeh anit tengle Pathen in agalmite jouse asatpeh jin. Amahon alona jeh hetlou galmite hon nasatah tah, mi hat, mi len, mi lal, mi tamtah tah ho chu Pathen in aman, Pathen thupeh anit jeh a, Pathen a kingai a, Pathen in asatpeh jeh a galjona loupi tah anei ji ti Bible a jong imu thei uvin. Chule abana chang 6na a chun Pakai in nadihna chu khovah banga aphondoh a, nathemna jong sunlai nisa abahsah ding ahi. Hitabanga Pathen lampi, ilampiu, hitabanga chu ilampiu Pathen jenga ilhunlut uva, Pathen jenga ikingai tengleu, idihnau chu khovah banga aphondoh ding ahi, tina. Idihnau, ithilpha bol u, Pathen jenga ikingai tengleu, ilunggel ho jong Jesu Christa lunggel tabang hung hita ding, mi ngailutna inei diu, mi khotona, genthei hahsa, chaga genthei ho ngailutna, angaicha ho genthei ho kithopi nomna, hitabang lungsung ihin nei uva, mi lungsetna, mi ngailutna, mi khotona ihin nei tengleu, miten idihnau chu, iphatna jal u, ichonphatna jal chu, uva Pathen ahin thangvah ding. Hichu khovah banga mite mu thei a hung umdoh ding hina. Ilampiu chu Pathen hengin ijot uva, Pathen thupeh jenga ikingai uva, ama jenga ikingai tengleu, ichonphatnau chu miten khovah banga ahin mu a, miten mu thei a hung kilang ding, miten, hiti chu miten ahin mu chen ding ahi, ti hi iseidoh nom uvin ahin. Chule nathemna jong sunlai nisa abahsah ding ahi, tina. Nisa hi ngaitu leu chun sopite ho, nisa um jeh a hi tuni nikho a nang le kei, na itoh thei a, inop nopna iche thei, imu, khovah imu thei hi na. Nisa hi umlou hile, abon a muthim jeng hile, tahi tuni nikho a nomtah a ichal le thei vang uva, ichal thei lou diu. Hitobang a chu nisa um jeh a vah um a, hiche vah chun, aneo pen a sei dingin tekahna, vetsahna, gari tol ho jong khovah umlou hile imu thei lou diu hin, accident tamtah ito diu hin na. Iche le ivah le na vang, kokhuh a khilut thei u, ilou le hoiya ham kita thei u, kisuhkhah thei u, khovah um jeh a hi, na itoh thei uva, inop nopna iche thei u. Hitobang banga chu, ilampiu Pathen heng, jing jotna ilhun lut uva, ama jenga ikingai teng leu, mite hon, ichonphatna jal uva chu, lampi dih ahin mu diu hin na. Christa mel chu ahin mu uva, muthim lah a kona chu hung potdoh uva, lampi dih chu, ahin jui diu hin. Ipi jeh inem itile, Christa hina chu mi ngailu, mi khotho, mi lungset them ahi na. Genthei hahsate, kithopi panpi ngaite, panpi jing Christa ahi. Ama chu kipana thupha lhangsam jing. Christa chu vanlam thu ho, lhagao thu lhangsam a kinepna, tonsotna hin kitna ding thupha lhangsam jing ahi. Hitobang a chu, Pathen a ikingai uva, ilampiu Pathen jenga ilhun lut teng leu, mi ngailutna, mi khotona, mi lungsetna inei uva, hiche jeng seh chu hilou a, kipana thupha hi, tonsot hin kep louna thupha hi lhangsam le a, ikalson diu, amangthah ding lhagao mangthai ding ho pohnatna inei diu hin na. Tuni nikho a sopite ho, Pathen thu helou lai, Pathen thu dih helou lai ho, pohnatna nanei louva, Pathen thupha lhangsamna, thanopna nanei lou, burden nanei louva, kipana thupha lhangsam nomna nanei louva ahile sopite ho, Pathen a nalampi lhunglut lou nahi maithei ahin, Pathen a kingai lou nahi maithei ahin. Min Pathen a alampi alhunlutna Pathen jenga akingai teng le, o, lhagao vah mang, mangthai ding ho pohnatna anei u hin na. Tuni nikho a khammathei a, nisa a, ju le sa a addict ahilou le, setna a, chonsetna soh a um ho tamtah ho, Pathen helou ho hi pohnatna nanei em sopi kidong leu hen. Keima tah jong kidong. Hitobang mi ho chu pohnatna nei uva Pathen thu helou ho chu amaho henga Pathen thu ikalhut diu, Pathen thupha hi iseiphong uva, mi jousen akidah athet u hin na. Hitobanga khammathei a addict a ho hi mite hon koiman amu nom lou, amu nom pouvin amaho hi. Til laiya, Jesu Christa leiya ahung len laiya, amaho leprosy natna nei ho tobang min ahon u, khosunga kona min anodoh athet tobang ma hin tulaiya khammathei a, number 4 ho kahepoi ipi ipi ma addict ho hi sopite ho. Lungset umtah hitobang mi ho hi nangin kipana thupha nakalhangsap peh hinam, nataopeh jing hinam ti pa hi, iseidoh nom ahi na. Aheng akomin kachen lang thupha imacha kasei thei hih jongle chun sopite ho, na inmuna jong nataopeh thei ahi na. Hitobang mi ho hi itaopeh a, pohnatna nei Christa chun min anodoh ho, min akidah athen ho Christan angailun alungset in, aman, amaho chu aboldamin, asudamin, angaichat ho, abolpeh in hitobang banga chu nang le kei jong hitobang hina chu ihin nei teng le mite dinga khovah sun lai nisa hung bang ding ahin. Nisa a chu miten ahin muchen uva thina thei ho kona apeldoh thei bang uva chu, nisa vah noiya chu mite alhat le a, adeideina abol uva lamdih lou thina thei ho kona ahin peldoh thei banga chu nang le kei jong hitobang ngailutna chu ihin nei a, hitobang character chu ihin nei teng le, Christa hina chu ihin nei teng le, mite hon thina a kona chu mite ho ihuhdoh thei diu hi na, mite hon thina lampi, lampi dihlou chu ahin dalhah uva, lampi dih chu, ahin jot thei diu hi ti hi, iseidoh nom ahin tin. Sopite ho, lhagao vah mang, amangthai ho, huhdoh theina Pathen henga hin puilut kit theina chu nang le kei in ibol thei lou ding ahin, imacha bol theina, thahatna bol theina ima inei poi sopite ho nang le kei. Amavang Pathen in bou abol thei ahin. Bible in Pathen chu ipi ahi ti ham tile, Bible in Pathen chu ngailut ahi tina. God is love ati ahin. Pathen thusei them mana, ahilou le, mi toh kinel hat mana, mi lungsung ijo thei lou ding ahi, sopite ho. Amavang ngailutna in bou ajo ding ahi na. Pathen in bou ajo ding ahin, eihon ijo thei lou, eiho bol hat vanga, eiho kihambol vanga hi, lhagao vahmang ho ipuilut thei u, mi lungsung ho ijo thei u ahipon. Amavang Pathen in bou ajo thei ahin. Pathen chu ipi ham atile, Pathen hina chu ngailutna ahi na. Ngailutna nei puma, lungsetna nei, pohnat puma, burden nei puma, mi hi igelkhoh a, thupha hi lhangsap teng le, lungsetna chu toh thoh a, ithusei sanga, ihina pa, ipohdoh pa, ithil, ichondan pa chun angailu mong mong, alungsetna mong mong ti amu chen teng mite lungsung hi kijou thei ding ahi ti hi katahsan in, hijeh chun ngailutna nei puma, nang le kei in tuni nikho a Pathen lampi, tuni nikho a nangin na lampi chu Pathen henga nalhut ta ahile, Pathen heng jenga nalhunlut ta ahile, nangin Pathen henga lampi lhunglut theilou ho chu nakahlunlut peh ngai ahi na. Pathen henga nahin pui ngai ahin, Christa henga. Ibol diu, itoh diu chu Christa chu komu peh ding, Christa henga chu hinpui ding, ngailutna neitah. Nangman na experience louva, Christa hina chu namu chen louva, Christa ngailutna chu namu chen louva ahile, mi koma chu Christa hina chu nasei phong le athei lou ding ahi. Eima tah hin experience masat ngai ahi. Tia chun eiman ilampi u hi Pathen henga lhunglut u hitin, Pathen jenga kingai le hen chutah teng le, ichonphatna jal uva chu khovah banga hung phon, ichonphatnau chu, iphatnau chu khovah hung bang intin, sunlai nisa hung bang intin, mite ho jong, iheng ikom ihin nai ho jong, Christa ngailutna chu i-share thei diu, ilhangsap thei diu. Christan eingailut le ama, eihon amaho chu ngailutna inei thei diu ahi ti hi. Tujingkah a iseidoh thei u hintin, iseidoh nauva Pathen in athu phatthei ibonchauva eiboh peh tauhen lang, ahin ngai jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin sei, nabon uvin, nikho pha.